Üleöö ministriks saanud Janek Mägi on Keskerakonnale kui sõõm värsket õhku. Kuid kunagi varem pole ühegi ministrikandidaadi ametisse nimetamise eel tehtud tema vastast petitsiooni. Mis mees on palju tähelepanu saanud Janek Mägi, selle toob teieni Daisy Helme. Ma ei taha Brüsselisse, ma ei taha Austraaliasse ettekandjaks, ma ei taha, ma tahan Hiiumaale, ma tahan vanaema ja vanaisa hauale, ma tahan Eestit. Nii loeb verivärske Eesti Vabariigi riigihaldusminister ette mõned read oma luuletusest Mina tean, mida tahan. Ja kui natukene irooniliselt öelda. Luuletaja ja kolumnist, suhtekorraldajast ettevõtja ja endine ajakirjanik, heategevusfondi asutaja ja kunagine pankur, KB-fanaatik, nüüd ka poliitik. Kui Jüri Ratas teatas, et te olete ministrikandidaat, mõeldi, et miks Janek Mägi, miks mitte keegi teine, kas te ei mõelnud selle aja jooksul, et okei, et äkki on parem seda kohta mitte vastu võtta? Ei saa ümber mõelda. Ei saa anda kerge käeliselt lubadust, et jah, ma tulen ja siis öelda, et ma mõtlesin ümber, ei, ma ikka ei tule. Et on sinu ei, olgu ei ja sinu jaa, olgu jaa. On Mägi teine tööpäev superministeeriumis. Mägi ootab oma uues kabinetis, mis veel mõne aja eest kuulus Jaak Aabile. Seame ennast istuma, et rääkida Janek Mägi huvide konfliktist. See on nii põletav, et tund enne Mägi ametivannet möödunud kolmapäeval küsis poliitik Liina Kersna peaminister Jüri Rataselt selle kohta aru ka Riigikogu infotunnis. Teie hindate, et kui lobifirma ainuomanik on firma tegevjuhtimisest taandunud, siis ei ole korruptsiooniohtliku olukorda ja suhtekorralda ise soovitab ajakirjanikel avalike andmite baasil koostada siis nimekiri tema koostööpartneritest. Kuidas teile tundub, härra peaminister, kas selline käitumispraktika on läänelikule demokraatlikule ühiskonnale kohane? Aitäh! Kui jutt on härra Janek Mägist, ta on öelnud, et ta taandab ennast ettevõtte juhtimisest, ta ei tegele ettevõtte juhtimisega, ta on leinud sinna uue tegevjuhi ja minu mõelest see on väga, väga õige lähenemine, et see piir on väga konkreetselt siia vahele tõmmatud. Mõnikord juhtub ju nii, et siit samas saalist lähevad poliitikud näiteks suhtekorraldajaks. Ma tean siin ühte väga toredat poliitikud, kes oli teie erakonnas ja läks suhtekorraldus ettevõttesse. Eks see on väga märgiline, et te tõesti ei saa aru, kus kohas probleem on, hoolimata ka sellest, et ka president väga selgelt tõstatas selle probleemi. Huvide konflikt on see, kui sul on võimalik mõjutada neid otsuseid, mis on sulle kasulikud. Aga praegu sel hetkel mul ei ole ühtegi sellist otsust oma haldusalas, nii palju kui ma juba olen sellest aga aru saanud, võimalik teha. Ei ole võimalik. Kari Käspiri arvates peaks suhtekorralduse ja poliitika vahele jääma siiski minimaalselt üks aasta. Juristina ma ju tean, et need igasugused sellised piirangud, et no need kompenseeritakse. Siis on see võimalik, aga minul ei ole mitte mingisugust kompensatsiooni. Aga me ei saa ju ära unustada seda asjaolu, et kui teil nüüd 10 kuud saab läbi, te lähete tagasi näiteks oma tavapärasele tööle, siis selle 10 kuu eest, mis te olite minister, firma kaudu korjasid ikka dividende. Dividendid ei ole Eesti Vabariigis kuidagi keelatud. Nii et noh, ma imestan natukene selle üle, et ettevõtlusega tegelemist peetakse niivõrd taunitavaks. Ma ei ole teinud mitte midagi ebaseaduslikku. Ma ei plaani mitte midagi ebaseaduslikku teha. Kui te vaatate nagu enda ümber teisi poliitikuid, riigikogu liikmeid, mis te arvate, kui autoriteet need enda hulgas olete? Ise enda kohta hinnanguid anda on väga halb. Et ma arvan, et inimene ei peaks üldse ise ennast hindama. See on teiste asi. Ma ei arva enda mainest absoluutselt mitte midagi. Kuid üks, mille käekäik Mägile väga korda läheb, on vähiravifond Kingitud elu, mille kaasasutajad on. Reede õhtul peale tööd kohtub ta fondi looja Toivo Tänavsuuga Solarise keskuses, et koos vähihaigetele annetusi koguda. Kes on? Minister vist. Ma liitsin Toivo väga hea ohri, kellel on palju tavaks.
Mägi toob esimesena annetuskasti juurde endise piimaärimehe Oliver Kruuda, kes korjandusse ettevaatlikusega suhtub. Anna kas või üks euro. Sellepärast, et sa oled ajakirjanik. Sa oled minust kirjutanud põhjendamatult kalba enda tulu saamise eesmärgil nendel perioodidel, kui minul on ebamugav pärast. Aga Toivo palub põhja vabandust. See on hea lepitus. Palub vabandust. Ma olen haiget teid põhjendamatult. Aga mõtle, mis tähti fondist. Palume lepi. Kui annetama tuleb veel teisigi tuntud inimesi. Nii pistab ühe paperraha annetuskasti ka riigikantseleist töötav ja Euroopa kultuuriparlamenti kuuluv Jaanus Rohumaa. Noh, raske nädal, nüüd oled puhkusele. Noh, tegelikult järgmine nädal on veel raskem. Aga nüüd me peame vaatama, kas keegi tahab meile raha anda veel. Aga nüüd, kui temast on saanud riigihalduse minister, mis muutub? Tegelikult ei muutugi eriti midagi. Nagu ta ise ütleb, nüüd tal on rohkem vaba aega. See on tore, et ta saab isegi võibolla veel kasulikum olla fondile kokkuvõttes. Seal ta kogub praegu. Ega ta väga tihti seda ei jõua teha, aga täna siin. Paneme mikrofoni. Jaanek. Liiga agressiivne. Suur tänu. Väike heategu vähiaigertele. Oi, kui armas. Aitäh. Võib sulle paiga teha? Võib või? Tubli. Aitäh. Suur tänu. Millise summa see kord panustad? Mis sa välja pakud? Ma täitsa vaba valik sinu südame tunnistus järgi. No, tõe sinna midagi. Mis inimesed on? Ma nüüd sulle viitan. Mulle on nii viitli. Palju teil neid otsekorraldusega või püsiannetajaid on? Väga palju. Tuhandeid. Päriselt? Jah. Ja olete ka püsiannetaja? Ma ei tea, kui palju ma nüüd annetanud raha olen, aga ma olen väga palju annetanud aega ja tööd. Samamoodi on Mägi aastaid panustanud palju kirjutamisesse. Tema kolumnid on olnud Äripäevas Maalehes. Kuid mida arvab Mägi sellest, et paljud leiavad, et mees on oma erinevate sõnavõttudega ennast just kui narriks teinud? Ma arvan, et see on vale. Üks teie kurikuulsaid sõnavõtte puudutab üle 30-aastaseid naisi. Ja läinud ronge. Mina olen üle 30-aastane naine. Mis rongid mul täpselt läinud on nüüd siis? Selle sisu oli lihtne. Enne mind esines üks meestearst. Ja see meestearst rääkis sellest, et üle 35-aastastel meestel tervete laste eostamise protsent langeb. Sellest inspireerituna jätkas teemat järgmise esinejana Mägi. Kui sa lükkad midagi edasi, siis teatud mõttes on sul mõni rong juba läinud, sa pead tegema kõike korraga. See oli selline kujund. Et see oli ikkagi täiesti kontekstist väljas ja ajakirjanik kirjutas minu kõnekeelset juttu ülesse. Ja kui ma seda lugesin, siis ma vaatasin ka seda, et ta tegi seda tõenäoliselt peast. Aga mis ma siis ütlen? Ma lugesin seda, ma vaatasin, et see ei ole ju see, mis ma ütlesin. Aga ma ei hakka tal helistama ka, et võta kohe maha. Seda ajakirjanikul ei meeldi selline asi. Ma ei solvunud, ma ei erutunud selle peale ülemäära. Delikaatne isikuanne, mis ma tahan sinuga rääkida. Reedel kohtub Mägi esimest korda ka oma uute töötajatega. Tere! Marika Lille. Saame tõukka Türgutest enne. Tere! Margarita Kolovko, Regost! Tere! Riina Lusare kaalik osamest! Marika, tere! Ma proovin kõiki tuttavaks saada, aga... Ega korraga see ei tule aga meil. Ma lihtsalt täna ütlesin Oskarile kogemata Ott, nii et ma sain aru, et mul on ikkagi informatsiooni liiga. Arenguruum, jah. Kui nüüd 10 kuud saab läbi, kas ta astute erakonnast välja? Ja sõltub, mis tööd ma pärast seda tegema hakkan. Kui ma poliitiliselt töökohalt lahkun ja järgnev töökoht eeldab neutraalsust, siis ma muidugi oma positsiooni taastan. Kutsume kabefanaatiku Janek Mägi ka kabet mängima. Kui kiiresti teeb üks professionaal oskamatule mängijale pähe? Mina alustan. No, oluline see, et kabes lööma peab.
et mul ei ole teist allikat, ma pean selle nupu ära võtma. Kui palju te mõtlete sellele mängule, mis siin platsil on? Mõtlen tõsiselt, et ma ikka tahan võita. Ja selles mõttes mulle meeldib sajaruuduline kabe ja poliitika võrdlus rohkem, sellepärast, et minu arust poliitikast tuleb ka lüüa rohkem. Aga siis nüüd ma siit ründen ja nüüd on võimalik veel see nupu ära anda.